O blith holl gestyll Cymru, hwn yw'r un anoddaf I gyrraedd ato. Mae'n dibyn o ymdrech I dringo'r mynydd yma at castell Dinas Brân. Felly, nid ar chwarae bach dde rhywun yn dod yma I dynnu llun. Na pham, mae rhan fwy o fy lluniau ohonw wedi arlunio o safle llawer mwy cyfforddus islaw yn y dre. Gallwch weld y castell o Llangollen. Cafodd castell Dinas Brân I adeiladu ym 1270 gan y tywysog Griffith ap Madog. Ond 7 mlynedd yn ddiweddarach, llosgodd y castell yn fwriadol mwyn atal brenin Lloegr, Edward y cyntaf, rhag I gipio. A 500 mlynedd wedyn, daeth yn destun llun I dad traddodiad y tirlun Brydeinig, y Cymro, Richard Wilson. Ond amser Wilson, y syniad oedd I creu rhyw tirwedd clasurol sy'n apelio i'r noddwyr. Mae'r castell yn canolbwynt dramatig iawn yn y llun. A mae golau, mae ffordd mae'n defnyddio golau tu ôl y castell yn adlewyrchu y dram ar y llun. Mae rhyw elfen o dram yn y tawydd hefyd. A ffordd mae Wilson yn defnyddio'r coeden y bob ochr o'r llun I creu rhyw effaith theatric yn rhan o traddodiad yr amser. Mae Wilson yn sefydlu hefyd bobl reit yn y ganol o'r llun. Mae rhywbeth I siarad am yn y llun, rhywbeth dyniol. Mae bobl yn gwneud rhywbeth. Mae bobl yn edrych at y llun am y tro gyntaf fel arfer yn y drawing room. Maen nhw'n gallu siarad am cymeriadau. Y ffordd mae Wilson yn defnyddio'r whole elfen o'r geirfa ar elunwyr adeg fe yn diddorol iawn. Mae'n rhoi popeth gyda'i gilydd I creu llun godidog. Mae 2 arlunydd yn mynd I greu gwaith newydd o'r castell sy'n cael ei portreadu yn y llun hanesyddol. Y cyntaf ohonynt yw Dewi Tudur, sy'n enedigol o'r Wyddgrug. Athro celf yw Dewi, ac mae'n gweithio mewn ffurf cinematig gan creu lluniau bach trawiadol mewn lliwiau dwys a gyfoethog. Ti'n delio nhw gyda pensel a pen y pethau fel na ti'n gweithio yn eitha manwl I dechrau? Yndw, dwi'n gweithio'n eitha graffegol ynddo. Mae llinell I apelio at erioed felly a cynildeb llinell ynddo. Mae drama yn y gwaith I hefyd dwi'n sylwi. Ie, dwi'n hoffi'r prysurdeb y difyrwch mae mewn un lle ac yn sydyn iawn y llonyddwch yma. Dwi'n trio dod â hynny mewn yn y ngwaith. Oedd yn tyma bach o problem I fi I sort of gweithio allan beth yw'r pethau yn y tirwedd mynd yn apelio ato ti. Dwi'n meddwl bod mae hwn yn tyma bach o her I ti yn un ffordd. Mewn ffordd, mae'n sialens yndi. Ond ti'n gweld yr enghraifft o'n y clwstwr mae goed, mae coed. Mae'n rhywbeth ym Mhentyndod wedi apelio at felly I siapia nhw. Mae'n mor famol amdano nhw, mor groesawus, mor gysurus mewn ffordd. Y coed gwanog yma. Ac wrth gwrs yma rhyw droedodd I ffwrdd, mae gynnon ni'r caledwch yma'n does, y canrifoedd, y cerig trymion yma, a'r addfwynder yn y dyffryn. Mae'n gysur yn y dyffryn. Dwi'n sicr iawn am yma, mae rhyw naws cyntefig am y castell yma. Mae rhyw ias yma'n does. Mi fyddai Wilson yn gyfarwydd iawn ar eglwys hon, sydd mewn pentre bach tawel ger Machynlleth. Gan oed Wilson yma ym Mhenygoes ym 1713, yn fab i'r raethwr lleol. Roedd yn arlunydd talentog ac aeth I Lundain I ddilyn hyfforddiant fel portreadydd. Dechreuodd I yrfa yng nghanol bwrlwm a brif ddinas, lle cyfroes iawn I arlunydd ifanc. Ym 1750, ymadawodd Wilson a'i studio yma yng Covent Garden a teithio i'r Eidal. Treuliodd Wilson 6 blynedd yn yr Eidal. Dyma gyfnod pan oedd tirluniau yn dangos temlau a delweddau clasurol eraill yn boblogaidd iawn. Roedd y lluniau yma, a delweddau breuddwydiol Claude Lorraine yn enwedig, yn ddylanwad mawr arno.
Mae'n ail arlunydd Eleri Mills wedi dewis safle mewn cae ar y llythrau gyferbyn y castell. Mae gwaith yn edrych ar naratif tirwedd i Chenefin yn Nyffryn Banw sy'n drafaldwyn ac yn amlygu synwyr dwfn o le sy'n cysylltu gyda chwedloniaeth ac enaid Cymru weledig. Mae hi wedi dewis safbwynt tebyg yr un a gymerodd Wilson ar gyfer ei lun e. A beth sy'n fy nharo yw ffordd mae hi'n cysylltu â'i gwaith mewn ffordd corfforol. Gofynnais iddi, pam oedd ar olygfa yn apelio ati? Mae'r angl yma dwi'n credu'n eitha dramatic am dynnu ar yr un lefel ar castell. Ac dwi'n hoff iawn o'r elfen y zigzag, y llwybr, yn arwain fyny at y castell. A'r ffaith bod ni wedi creu rhyw fath o ffenestr i edrych ar Trwy'r bwlch. Edrych drwy'r bwlch ar y testyn. Mae golau wedi mynd heddi, dim byd yn sort of sefyll allan. Mae'n eitha neutral. Mae hwn yn anodd i delio gyda fel alunydd. Mae'n rhywbeth gwahanol yma, toes, heddiw. Dydy pethau ddim yn sefyll allan mor dramatic ac allan y fod. Ac eto, mewn ffordd, mae hynny'n lleihau y nifer o elfennau falle. A problemau. Cyn darlunio gyda golws, beth yw'r pethau yn y darlun? Wel, mae golosg yn ddill uniongyrchol iawn. Dwi'n hoffio, mae o'n gyflym ac mae posib symud y peth o gwmpas drwy'r rwbio'r golosg i lawr ac wedyn efo'r llawn ar bysedd neu efo rwbiwr. Mae heine'r lle yn ddiddorol i mi a'r ffordd mae posib darllen y lle o sawl safbwynt. O safbwynt deryddol, o'r safbwynt artistig, o'r safbwynt gwleidyddol. Mae'r lle'n loaded, tydio? Mae yn. Mae Dewi wedi symud i leoliad sy'n cynnig golygfa eang o ddyffryn Dyfrdwy. Mae'r nodweddion botanegol wedi denu i lygad yn fwy na nodweddion strwythyr y castell. Yn 1756, dychwelodd Richard Wilson o Rhufain. Ond oedd Wilson nôl i Llundain, roedd yna farchnad parod ar gyfer ei dirluniau ramantaidd. Roedd Sir Watkin Williams-Wyn yn un o noddwyr pwysicaf Wilson. Fe brynodd nifer o'i luniau gan gynnwys portread o'r arlunydd ei hun. Williams-Wyn oedd un o uchelwyr cyfoethocaf Prydain, ond yn wahanol i'r uchelwyr eraill, byddai'n noddi celf gan arlunwyr Cymraeg. Hwni, os yw Dewi yn gwerthfawrogi gwaith Wilson? Beth sy'n haro fi ddechrau ydy'r llonyddwch sydd yn pelydru o'r gwaith yn dydi ac yn gyffredinol yn waith yng ngweithiau rhamantaidd maen nhw i gyd yn lonyddwch yn bendant yna. A'r tonyddiaeth mae'r blaendir tywyll mae'n disgyn yn raddol i'r cefndir ynddo. I fod yn rhamantaidd ofnadwy, mae'n rhywbeth reit sinister yma. Mae tawelwch yn rhywbeth sinister yn dydi. Dwi'n hoff iawn o dawelwch, mae'n lot o dawelwch yn yng ngwaith. Ond mae'n distawrwydd yn cael ei codi ofn ar bobl, yn dydi? Peintiodd Wilson gestyll eraill megis Dolbadarn, Caernarfon a Fenfro. Yn ei lluniau yma, roedd Wilson yn dangos balchder yn ei wlad ac yn mynegu weledigaeth o oes aur y Cymru. Mae Eleri wedi symud at droed mynydd Castell Dinas Brân ac yn gweithio mewn fformat panoramig. Hwni os fydd y llun terfynol yn y ffurf yma. Oni am wybod mwy am ei theimladau ynglŷn â'r castell. Dwi'n ffeindo'r safle yn ysgytwol o safbwynt bod yn Gymraes, dwi'n credu, gan bod y lle yn
yn rhoi neges mor gry dros ganrifoedd a chanrifoedd. Ac bod ni'n edrych ar adfeilion bellach, mae rhywun yn synhwyro rhywbeth mawr o amgylch y lle. Mae rai bobl yn cael problemau gyda holl syniad o adfeilio cestyll. Wel ie, ond dwi'n credu bod gen artistiaid Cymru rôl beth bynnag. Nid yn unig i edrych yn ôl dros y canrifoedd, ond i edrych allan a mynd â enw da Cymru allan gyda ni. Mae arwyddocâd hanesyddol Dinas Brân wedi dod i'r amlwg yn gwaith Dewi nawr. Dyna oedd y mwriad yma, mwriad i oedd addasu'r coed yma i greu rhyw fath o gatrawd yn dod dros y bryn felly ynde. Bod y goedan wlanog yma'n troi'n rhywbeth mwy sinister gan bod ni mewn ardal mor gyntefig, naws gyntefig yma. Wybodol o ffaith bod bobl wedi bod yma i un adeg yn falle yn sefyllfa peryglus a llawn o ofn. Mae hanes o'n cwmpas ni, ond mae angen dychymyg ar y lunydd i'w ddatgelu. Roedd Richard Wilson yn enw pwysig yn y byd celf yn Llundain. Bu a Sir Joshua Reynolds yn gyfrifol am sefydlu yr Academi Frenhinol yma yn Piccadilly. Roedd wedi cyrraedd brig i yrfa fel arlunydd. Nôl yn Llangollen, dwi'n mwynhau'r miri ar y bont. Mae boes fan hyn i gyd yn ffans mawr o Richard Wilson. Falle ddim, ond dwi'n siŵr fod gan Eleri feddwl mawr ohonno. Dwi'n arbennig o hoff o waith Richard Wilson yn gyffredinol. Dwi'n meddwl bod o'n arlunydd mawr. Mi ddario greu chwildro. Yn y byd celf, Yn y byd celf. Newid y holl ffordd mae bobl yn edrych at... Yn llwyr. Y peth sydd yn wefr i mi ydy'r ffaith i fod yn delio efo Cymru mewn ffordd mor arbennig. Achos mae yna ddealltwriaeth, mae yna emosiwn yn ei waith o. Chwanegol dwi'n credu oherwydd i fod wedi'w godi yn y tirlun hwn. Mae yna elfen mor farddol yn ei waith o, dwi'n teimlo. Ac mae cyfansoddiad i waith o bob amser mor gywrain. A'r ffordd mae o'n defnyddio gelwgfa ac wedyn yn ailgreu hi mewn ffordd sydd yn cydbwyso mor wych. Ond mae dirgelwch yn y goeden tu ôl y bont. Mae'n debyg daeth ysbrydoliaeth ar gyfer llun hon o'r llun yma o Tifli yn yr Eidal. Mae'r gwastatur yma yn gwmws fel yr un yn ei lun o Ddinas Brân. A tebygloedd yw taw merched Eidalaidd yw rhain, oherwydd dan olau iscoch mae'n posib gweld allor Gatholig dan y paent yn y cefndir. Roedd Wilson yn ddigon hapus i ailgyrchynu i waith, mae'n amlwg. Yn ei stiwdio gatre, yn Llanrwst, mae Dewi newydd ddechrau peintio i lun. Mae'n gweithio mewn ffordd caligraffig. Edrychwch sut mae'n defnyddio ei frwsh wrth ymateb i natau hylifol y paent. Mae'r papur dyfliw cryf yn caniatáu iddo godi'r paent o wyrwyneb mwyn datgelu'r haenau lliw oddi tanno. Dwi wedi rhoi'r lliwiau sylfaenol, fel ti'n gweld, y diwch yma sydd yn mewn ffordd yn atgoffa ni o'r castell a'r muria trymion yma, cerrig yma. A wedyn mae hwn wedi gweithio reit da i mi. O'n eisiau'r glywch yma'r golem yn y cefndir. Mae'n atgoffa fi ryw emwaith lapis lazuli, sy'n fod y lliw cyfoethog crin yng nghanol y diwch yma.
Mae lapis lazuli, y glas hefyd, mae rhywbeth hunafol am y lliw ei hunan. Oes. Ond eisiau'r chweithusrwydd mae hefyd yn waith. Ond mae'n anodd iawn, mae pob rhan yn bwysig i mi felly, ynddo. Y ffordd mae paent yn sychu. Ac wrth gwrs mae'n ddamweiniau bach hyfryd yn digwydd efo pan mae lliw rhedegog, dyfliw, gwash. A dyna sydd yn ramant i mi ydi gweithio efo'r lliwiau yma sydd yn asio efo'i gilydd. Ti'n gweithio yn y ffordd haniaethol. At yr un amser, mae'n cynrychioli rhywbeth. Dwi'n trio asio'r tiraethol efo'r haniaethol. Dwi'n eisiau uniaethu efo rhywbeth ynddo. Yng Nghanolbarth Cymru, mewn stiwdio yn agos i'w chatref yn Llanfyllin, mae Eleri yn creu gwaith mewn fformat panoramig. Mae'n creu dawns cymleth wrth cyfathrebu gyda'r llun. Ti'n gweithio yn y ffordd hollol wahanol yn y llun stiwdio. Mae'n cymharu i'r gwaith ti wedi wneud tu allan. Yn y maes, ti'n defnyddio marc, ti'n defnyddio ink, charcoal, pencil, peth fel yna. Fe'n un, ti'n defnyddio dyfrliw. A mae llun yn dechrau llifo. Efo dyfrliw, mae'n elfen o antur, achos does yna ddim rheolaeth llwyr ar y cyfrwng. Dwi'n chwilio am harddwch mawr Deiar Cymru a harddwch mawr Enaid Cymru. Mae o'n eitha uchelgeisiol. Mae yn, ie. Mae'n eitha uchelgeisiol, ond pam ddim? Cyfrwng ydy ni, te fel arlunwyr. Mae'n broses sydd yn ddirgel iawn ac mae o'n cymryd amser. Ac mi fyddai'n treulio llawer iawn o amser yn y studio jyst yn edrych ac yn meddwl ac yn sbio. Ac wedyn mae yna rhyw gyfnod o ffrwydro ble mae'r gwaith yn barod i ddod yn fyw. Beth am y gwaith Wilson? Wilson wedi cael dylanwad mawr arno ti? Wel, wrth gwrs mae o'n un o'n hoff arlunwyr i ac dwi'n teimlo fod presenoldeb Wilson gyda mi yn yr achos yma. Mae fel petas efo ar fy ysgwyddi pan dwi'n gweithio. Ond, yn ei gyfnod ei hun, roedd bobl wedi colli ddiddordeb yn ei arfer romantaidd o beintio. Pan oedd Wilson yn y 50au hwyr, roedd y fachnad am y math am yr oluniau bron a diflannu, a bu rhaid iddo ennill ei fwywaliaeth drwy weithio i'r Academi Frenhinol. Enillodd 50 pint y flwyddyn fel llyfrgellydd. Mae Dewi yn ychwanegu'r manylion. Mae'n defnyddio paint gwyn ar gyfer y cod a fi'n ysbrydoliaeth iddo i fyny yn Dinas Brân. Nawr gallwn weld ysbrydion y catrawd ar y bryn. Mae llun yn anhygol, ond mae'n eithon anarferol. Ti'n gweithio fel y deryn bron. Ti'n ysgafn ar y tir, yn ysgafn ar y papur hefyd. Mae yna elfen siapaneaidd i'n waith ynddo. Dwi'n hoffi cyffyrddiad y pin efo'r papur. Chi'n gweithio yn y ffordd gyflym, ond i fi mae'n edrych fel bob eiliad yn pwysig iawn i chi yn y ffordd ti'n gweithio. Dwi'n gweithio ar amrantiad. Mae'r eiliad yn dyngedfennol bwysig, yn enwedig yn yr awr gyntaf'r gwaith pan fyddai'n tynnu ffwr. Ac wrth gwrs wrth dynnu ffwr, dwi'n amlygu yr heina o danodd sydd yn holl bwysig. Cuddio rhai lle cynna, ond fel dwi wedi gwneud y fama, o'n eisiau'r cryfder glesni allan o'r diwch. Diwch yn y castell, a'r lle cynna bach diddorol yma yn y cefndir. Mae'n rhywbeth eitha meditatif yn y gwaith hefyd, ond dwi jyst dychmygu di yn paratoi yn y meddwl cyn bron fel taro. Dwi'n gymeryd eitha meidwiol, dwi'n hoffi'n cwmni fi fy hun, dwi'n hoffi'r sŵn distawrwydd yna, y llonyddwch yna, ac wedyn bod yna fymryn o gymlethdod mewn un rhan. Dyna di'n bywyd yn ni'n
Mae Eleri yn gorffen ei llun yn yr un modd ag y dechreuodd, gyda golosg. Uwchben yr orwel, mae Dinas Brân yn edrych ar draws y dirwedd hudolus. Ti wedi gorffen y llun, yn rhaid i fi waed, mae'n llun anhygol. Y peth gyntaf dwi'n sylwi yw y ffaith bod mae'n rhywbeth cyfforol. Y tir yn anadlu i fi, a mae'n rhyw myfyrdod yn y tir. A mae'n edrych fel corff fenywaidd hefyd. Mae'n diddorol iawn. Bendant, mae o'n dirlun sydd yn troelli, mae o'n dirlun efo llinellau, llyfn, cyfoethog. Yn y darn yma, mi roeddwn ni'n ceisio cyfleu harddwch mawr dyffryn Llangollen, harddwch mawr naturiol Deiar Cymru. Ac mae'r lliwiau yn fwriadol felys, gan fy mod i yn ystyried gwaith Richard Wilson fel lle cychwyn. Ac mi roeddwn ni'n fwriadol yn trio ceisio i adlewyrchu, i baleto, yn enwedig y lliw turquoise, rhyfeddol mae'n ddefnyddio yng nghefndir llawer iawn o'i waith o. Mae cit pwys yn y cyfansoddiad, ond dwi. Dwi'n meddwl bod weithiau mae'n gweithio, achos o ffordd ti'n gweithio hynna, fel y technic yn helpu y cyfansoddiad. Dyna pam dwi wastad yn gweithio a cerdded nôl ag ymlaen o hyd. Mae hwnna'n hollol bwysig yn y ffordd fyddai'n gweithio. Fel bod rhywun yn gallu mesur a newid pwysau'r gwaith o hyd. Felly mae'r llinell i fod yn y lle iawn ac mae'r lliw i fod yn iawn. Dwi byth yn siŵr i ble dwi'n mynd, ond dwi jyst yn teimlo fy ffordd ac mae'n gallu bod yn broses boenus iawn. Ac os ydy rhywun yn gallu mynd trwy hwnna a gweithio allan y cydbwysedd, mae yna siawns fod y gwaith yn mynd i weithio. Mae'r castell yn y llun yma efallai yn cyfleu rhywbeth arall. Mae o'n cyfleu chwedloniaeth, mae o'n cyfleu traddodiad barddol Cymru. Mae o rhyw fath o fynegiant o gastell, mae o'n tirlun. Mae o'n fwy na just castell. Mae'r llun yma o Dinas Brân yn llawn o atseiniau barddonol. Dyma'r ddelwedd sy'n llawn o rhythm ac sy'n mynegu curiad hanes diwylliant canolbarth Cymru. Mae llun Dewi yn rhoi cipolwg o'r dirwedd trwy'r bwlch yn mae'r y castell, fel petai'r alunydd ei hun yn amddiffyn Cymru. Wrth i statws Richard Wilson fel arlunydd ddirywio, gwaithagodd i iechyd. Ym 1782, cafodd loches yng Nghattre Chwaer yma yn y Wyddgrug. Yn drist, bu farw ym mhen y flwyddyn, ac mae'n gorwedd yma wrth ochr a'i fam. Ond fe adawodd luniau mawr ar ei ôl i ni fwynhau fel cenedl.